Terkadang pada bayi sering terjadi adanya batuk, pilek, dan perut kembung. Nah, sebagai seorang bidan, tidak selalu masalah itu kita selesaikan dengan pemberian obat. Masalah itu bisa kita atasi dengan cara salah satunya adalah teknik pijat bayi. Pada bayi yang mengalami batuk dan pilek, pijatan ini sangat efektif, yaitu untuk pijatan yang pertama adalah di mana di atas alis ya. Ini fungsinya adalah merilekskan. Ini dilakukan kurang lebih 10-15 kali. Untuk teknik selanjutnya meringankan pilek adalah dengan cara kita memijat pada hidung, tulang pipi, kemudian di belakang kepala. Pada bayi yang mengalami kembung, maka kita usap perutnya dari atas ke bawah. Nah, seperti ini.